Buya mono bano mwancho murigire bwigita sene kya Ndizi TV asoko chora Ndizi TV koba egita sene kyao yo kumanyamangana maya ase Chinsa chonse nigo banongo kwarigani atwe manyamangana maya ase nchera yo bwenge nigo charagire Chinsa Isano na Ibere chabono mubaso edieta Dorcas Kemuma na nigo togo chikobwatana na Joshua Auta oyo kunyamanya ase nchera yo imanyerio naboigo Abigail Nyanchama okwendeke ng'amalio gene chibicha awo ikeira ase nchera ire engekerano. Abamenyi bensemo ya Gusii mokonge kiabira nigo bono bari no mogoko ase omubunge bwensemo yo koba mukeria gose kobanyora ase okobaroseria epara eyo era senseme yo konengana barabo nigo batebuna nigo epare yo yabeire kegosarika ase gika egetambe korende boniga nigo bono era chiko chaka korosiwa nigo epare yo egoeta asensemo ya Gusii mokonge ya eta ase skuru yo boroso ya kiabira nabo okubwatani ewodi ya Nyamaiya amoneri ya township yabeirike gosarika asegeka ke myaka emenge bono banyorire ogosiba gochikonyora omweso ase okugusweriwa emichanderi bagwetera chinga kibagotumeka epareyo nigo bono bamwakire omubunge bwensemeyo ase kwanekinga okubanyora asokorose awe para eyo. Chaka kurwege siel toenda baka common kurwege common yitokanya kara ready tunyebeka morom pale gira around 4.5 kilometers as to beka morom 3.5 kilometers ale yara beiringa kisana tanya koroso kurumo chumbe ubocha na liyo yaro setigwa igankale igono mwesi bigwambia mono sogotoroseria nande gendera orosi chikoti kyosi orosi gochige kemasare gochige komoni gochinyamo Kenya ga motoroseri nari turanyara gweta buya twatwa romo chando chipigi bichito chakuri gore pale igo ngo mwira ni omuchumbe muyomono nende pale bono tigarosi we standard ase njire ngakitanya korosi pale ni bantu gobe kwa makarabati ono omwishimiwa buna chakirega buna kirega kama agwatereriga erinde naende emyaka egochende 5 tumoiranie bunge erinda tubikirira miego itaguchega yagenda kemasare abamenyi be kinyoro kya itingo sengera eyo gotoka se wadi yerigo me ya Nyamira County nigo bono banyoriro bokonyi asokore rwachi transformer echo ikonye chisaligete asensemeyo nigo bono bamwakire omorai wensemeyo aseba omo MCA nere Gusii nere omo MCA we wadi yo ne Nyambega Gisesa nabo igo asokubwaterana no omo mbunge wensemeyo nero Kilifi Gisairo nabo igo asokubwaterana ne company eri yo molero ya Kenya Power mu manager we company yo nere Mr. Pwani asoro sagiaro Nyamira asokubwaterana nabo igo kwenekinga nkubabekira bare omolero asensemeyo kolengana nabamenyi abo nigo bono babire asensemo yegesunte asegeka egitambegesa chi transformer echo chabete chigosarika nigo bono bale no mogoko asokonyora ambokoleri obo woko chikobekerwa emerero asensemeyo. Njina ira neri omwe musie itombi amona segasi kwa nyare ko gotokora onye twabeiro musunte matuka mange sana tuchikomnya Kisii ni gochiemeje twaserigu kinindo chenga twanyoriro ubora iya galire twarora onye na matangazo none Kisii twachache na intu twatwarira mogoko manna singinje kweneri transformer yitekara yasarigite tiganya saba kwi ikiagere into tutagete na magenderero muna bono kuruthi transformer yito yasarigite amagenderera atuni na ekenyoro tuchandie senka kientambe otokwira rimbi yamono ogendera no mukio yuyu na ndese para nera otokonye uchakira igwere tundu bali bakanda abuna toteneniga okorro moro muno ketake konye pali yeteke
Ntubono tochio kore para ase amenye korwa ase kenyoro kia nduru eyo gotoka ebunge ya South Murango ya Kisii County nigo bono bairu obosemia igoro yokubarinda abana bali ababwate oborema anene asa abana bali babwate oborema bwa autism nigo bono baboriwe kutebasiekera abana abunyomba babasokie nabo igo kubaiki ase chiskuru eri konekinga serikali inkubakonyere kolengana ana bamenyabo nigo bono barachi konekinga kubwatira nabali amane serikali eri gokonya abana bo koka ukwana ase omosangirikano yo bokoryo obosemi ase abana bo babwate obarema ase kenyore kikyanduru nigo bono oyo mobwa bare sukuru ya dazzling autism aiga asomo chobosongo nerejeira skibagendi oyo bono baboriri abantu bonsi bali babwate abana kwenekinga nko baikibare ase chinyagitari au eri kwenekigwa gose kurigereriwa ase oboime na gokonywa asencherere eyabwango korengana nere nigatebuna tiga abantu basokie abana bali babwate ebirema au anene ase bali babwate autism ekyagere serikali nebegete ensemo chibese kira chikubakonya abana bo na nene ekira abantu bagosiekerera abana babo nigo bakubalina obwene bwabo asensemo yechisemi amo na yanda mange ajuba konyora korwase serikali. Tuachire gaiga courtesy of the chief gaiga through the office of the county commissioner ndeli go chagaiga to the grassroots level kabisa gukwana n'abantu iguru ya kubasominga kero mwana ya bwato baremo bwa autism ngakia koba ngakito kukarutomanya nande ngaki omwana ya bwenta kukonya igo twasemiri abana kenyura baiga una omwana oyo agabwenta gukora kikonya kitali ya assessment kara assessment bamanyire ngao yabwate condition gita singe condition chia chire squeeze ne chinyinge and chi condition to bwate sawana ne chinyinge igo specifically to ro kwandara ne ya autism igo to tayanga oriekera mwana oyekera nyagitali nyoto ngana bwate autism okorwa assessment anyara kubaga koraki ochaka gukonywa ne occupational therapist nabanyagitali bande bali bakoraki bakonya mwana oyo as a challenge ya autism tekenene nkiringa abaiguri igo base migunga banyara ko bagosokia abana linde bali obwatu simu babari nyagitali mbako basiekire nyumba ande nande twakwana mangana a social stigma konyoranga ebinyero abana babekire nyumba babisire nyumba twatanga yuera against human rights chumana kube kunyumba tikatusokia abana tubaire nyagitali bakatu assessment ikaba bakatu assessment banyora bokonye bali babwante konyora nanda nenepi umwana na bakoiru none school na bakoiru special school ende buna dazzling center for autism yatoka nerega sega eralia Togo sukamotwe mwancho morigeria ase county ya Nyamira umugavana we county yo Amos Nyaribo ni goli tukori alero akora amaontoria ase abawaziri baye ase county yo ase bono abwati arichiko elio lirekorengana ne katiba ya Kenya ase gati ya abawaziri bali bakorerwa amaontoria ase county yo ngamona oyo kabere omwaziri o public service nere Dr. George Morara Nyakoe oyo bono ogochiko ba omwaziri ase ensemo ya finance na boigo economic planning amona ICT ni gobono irari baga gose ase bono oyo kabeire nere oyo kabeire nere ICP ye Emiri mora ongaga oyo konyora ase ensemo ya finance economic planning amona ICT ni gobono airo oika ase ensemo ye chisemi na boigo ase ebitu ebibundi ebyobubundi asense gose ase county yo ya Nyamira eseme yo waige manyakaine education and training and vocational training na boigo Kennedy Angwenyi oyo konye ora sensemo yechisemi nigobono aira oika asensemo ya public service and management na boigo asensemo ya babusase county yo bakolerwa moncho ya ngamona miss osomo subati zipora kemuntu oyo konye ora sensemo ya gender culture and sports and social services asairwa oika sensemo oye echisemi na boigo ase
as a vocational training na boigo mosubati masimura motanya nigo arusiwa asensemo yechisemi na koiro as gender culture and sports and social services mwancho modigadia ayo na manchoria akorekana as county yo ya Nyamira as abawaziri bakorerwa monchorerio anamo na babisa togoska motwe as amangana mayase tukoria rero nigo aborokiwa batano abwe basireti amagimabo korwa as skuru ya Arap Moye ywegotoka ase omochi Eldoret County yuasinigishu ritukoria rero bakorerwa amasabo y'abakure na boigo abo barachigotinde kwa ase chinka cyabo ritukoria rero aborokiwa abo batano nigo basireti amagimabo eikiya itachinga kibarenge kwegoke ase omubogani oyomo oyogotoka imeyo mochi Eldoret ase barenge baumirante amona bali mu babo unenchireyemo yokubasira gose yokoba moyo chinga kibagendrete kweyarigania ase amatemo abo ayo arenge gokorwa eki yaeta akirasi 8 amona ari grade 6 abaroki wabo nigo bono basiriti amagimabo kubwatikana no mubasokano bwa mache ase barinete obwato aseri bwage erimolirase omubogani oyo korende nigo barenge abange bakabwa ogose kubwa obolitoboli bwato bwarenge ogose bwabonete ko imokia asebono ababete bakugwaroche batana nomo korende oyomo akabaka gotoriwa nagokonywa asabo batano obasireti amagimabo mwancho murigeria nigo babonete goikaransira amatemo abo yo moerio akirasi 8 ayuaera eikeyeiga yaeta amonaria CBC ausekepsea ase grade kya gatano narimo agati yabarai baika ase moyegoyo ngamono mobunge bwensemo ya anapkoi Samuel Kiprono Chepkonga ase abona ate arwa agekurogoche asa baiboli amona balimo kwane kinga nkorenda bale abana abuyachinga kibale na barabo asekiringa na omochando yobete koko baka tugwendete konye abalimo baikange abana abo nigobono abayiboli bonsi baboli gwekorigeria abana babo ase obwange anaboigokera chingaki kweneki imbu ya bale asebiri bagokora. Usuni imetanda katika hapa Inapkoi center pamoja na Inapkoi constituency na wazingisho mzima. Hao watoto tumewapoteza, walikuwa wanaitwa top cream katika shule. Hao vijana watano walikuwa index number 1 mpaka number 5 wote, kwa watoto 85. So hao ndio walikuwa katika madarasa zao, walikuwa namba 1 ndio wakawa katika index namba 1 mpaka namba 5. So tumepoteza, imekuwa ni pingo kubwa sana katika shule ya Ramoi Primary School. Wangefanya exams kuanzia Jumatatu, wangemaliza juzi au kufika hapo, lakini ilikuwa bahati mbaya. It was just purely an accident. Hakuna mtu alikuwa anatarajia. Kwa ile mkakati tumefanya pamoja na wazazi na viongozi pamoja na shule, tumekubaliana we will have a requirement mass ya hao vijana wote watano. Alafu kila jamii anapeleka mtoto wao kwao, anaenda kuwashika siku ya leo. So hao vijana watano wote watashikwa kwa manyumba zao siku ya leo. Tunataka tuombe walimu wakuwe waangalifu. Sasa leo wanapeleka watoto, wasiwache watoto bila kuangaliwa. Lazima hata kama wataenda kula, kuna mmoja wao wawili wanaangalia vile. Togoska mwancho morigeria ekyama kya UDA nigobono kya banchire abakole emirimo be serikali ase ogocheko boria ebirogo bye siasa ase ekyama ekyo ase obachori obo bagendete ko aregania uburachi gokorekana chitariki kyanda omutenyo 12 omwaka oyo korengana ano morikyo monene ase ekyama ekyo Clovers Marara nigobono atebire na nigoba gochikwa kero monto ribaga orio bwate okogania gokuboria kerogo kende gyonsi ase ekyama ekyo
kokora obo gose wasona ni ase kesiasa ekyo erikwane kingankonyo barabare amabaga onse omwancho omurigereria anigo bono ekyamekyo gabere gotwara engusanano asigati yabarayibare ase ekyamekyo nabigo nigo omwaziri bw'abawaziri nere Musalia Mudavadi nigo bono batugutiretare engana iyo kwanchera abantu bali bakorega si ase serikali kobo gwesona ni anege siasa ase ekyamekyo kurende nigo boigo omowariki gosekere obasimarara akanire gose atugutirare engane yo korengana na Mudavadi niga goteba buna niga ere mamincha ye katiba ya Kenya ase bono malala atebire nga barabo nigo baguchigwanchira unde bwensi nonyeko korega si ase chobisi che serikali ochikobori alibaga ase ekyamekyo ose chikure echo chigo chikokorekana mutenye 12 chitariki kyanda cy'umwakoyo. There was a communication earlier by the Attorney General and the Prime Cabinet Secretary as pertains to the participation of board directors. All board directors, that is board directors and chairpersons of our state corporations. Initially, the Attorney General had communicated that board directors and chairpersons of state corporations are not supposed to participate in political party activities. But I had written back to the Attorney General and the Prime Cabinet Secretary stating the position of the UDA party. And the position of the UDA party is that, and we are extracting our wisdom from the judgment that was made by the Court of Appeal, that state board directors and chairpersons of state corporations. Mwancho morigeria igana nkobitolera mangana magia senchira yobwenge kurende gendera korigeria kitasene Ndizi TV edio bwego kena kwemanya amange edietaria ne Dorcas Kemuma na nigo twabwatana nere Joshua Auta oyona kinga okunyamanyiria asenchira yebi manyererio boigo abigal nyanchama niga ne kinga amario gene chivicha awoikeira asenchira endonge naboko botobwati awetera asenchira yo mtandao asawotanyora abuna Ndizi TV News Digital asense media ya Facebook na bigo asense mo ya YouTube tunyole una Ndizi TV News na pika sumu tandao moneno we website ogotonyola www.ndizitv.net www.ndizitv.net twara oboligerio bya email ya Ndizi TV na bo bwansu obwo mugusi.